Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō mahana maha, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Haʻapūai te mau rāveʻa nō te tītorotororaʻa i niʻa i te moʻeraʻa o Jean Pascal Kuro, haʻapotohia JPK, te parau ia ʻo tei faʻahitihia e te ʻauvaha ture Solène Bellou inanahi nei, parau ʻoaʻoa nō te ʻutuāfare ʻāti ʻo tei tīaʻi 27 matahiti ʻia nuʻu teie ʻohipa. Fānaʻo i te ʻāʻai o te ʻohipa i tupu i te tau o te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, te tahi ia o te mau ʻōpuaraʻa ʻo tei manuia i teie mahana, ʻua haʻamau mai te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru i te hōʻē puta faʻatoro parau, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou ia Lovaina Rochette, ʻorometua haʻapiʻi i te reo, tā tātou ia manihini i teie pō. Te ʻāfata faufaʻa nātura Pōrīnetia, e rāveʻa ʻo tei haʻamauhia e te Pū Tahiti Tourisme, nātihia e te tāʻatiraʻa Te Ora Naho, e rāveʻa ʻāpī teie nō te tauturu i te mau tāʻatiraʻa e pāruru nei i te āru tei mareva. E teie te ʻāruʻi faʻataʻahia nō te ʻōpereraʻa i te rē o te mau māʻona faʻahiahia roa nō te matahiti 2024, haere roa tātou e fārerei ia Heimanumanu Tei Arauʻe nō te tahi mau parau ʻāpī. Terā mai te tāpaʻo nō te aroha, e ʻōmuaraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī, 20 matahiti i muri mai te moʻeraʻa o Jean Pascal Kuro, haʻapoto-noa-hia JPK, i teie mahana ʻua faʻaʻite te ʻauvaha ture nō te tiripuna nō Papeʻete, e ani ʻoia ʻia tuʻuhia te mau rāveʻa atoʻa nō te tītorotoro i te ʻohipa ʻo tei tupu i te matahiti 1997 ra, e pae taʻata tei tuʻuhia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture i te ʻāvaʻe Tītema i maʻiri, nō te pae tīvira, e nuʻuraʻa rahi teie, faʻaroʻo mai rā tātou i te mau tuatāpaparaʻa a Jeanne Tinorua e ʻo Sophie Gebel. 27 matahiti i muri mai i te moʻeraʻa o Jean Pascal Kuro, teie mai nei te parau ʻāpī e riro i te faʻahaerehia te tītorotororaʻa i tōna hopeʻa. Inanahi nei, i roto i te hōʻē faʻahitiraʻa manaʻo, ʻua haʻapāpū te ʻauvaha ture ē, e tuʻuhia te ʻohipa i roto i te rima o te hōʻē haʻavā uiui, e teie anaʻe tāna ʻohipa. C'est une affaire. ʻUa riro teie hororaʻa i niʻa i te moʻeraʻa o JPK ei manaʻonaʻoraʻa rahi nō mātou. ʻO vau iho nei, te peretiteni nō te tiripuna e tae noa atu i te ʻauvaha ture a te hau. Te fifi rahi i roto i teie ʻohipa, maoti rā te iti ia o te taime faʻataʻahia nō teie tītorotororaʻa. Tē rave ʻāmui nei mātou i te ʻohipa nō te tātaʻi i teie fifi. ʻIa hōroʻahia te taime i roto i te pupu taʻata e tītorotoro nei. ʻIa pāhonohia te aniraʻa a te ʻutuāfare, maoti rā e faʻatae i teie hororaʻa i tōna hopeʻaraʻa. De voir aboutir prochainement cette affaire. Parau ʻoaʻoa roa teie nō te ʻutuāfare a JPK, ʻo tei tiʻa mai te ʻāvaʻe Tītema ra, mā te faʻahapa i te taere o te ture i roto i teie ʻohipa. I roto i nā 20 matahiti i rāterehia mai, hitu haʻavā ʻo tei arataʻi i te mau tītorotororaʻa, mau haʻavā ʻo tei painu roa nō te rahi o te mau hororaʻa i tuʻuhia i mua i tō rātou aro. Nō te pāruru o te ʻutuāfare a JPK, tē amo ra te ture i teie mahana i tāna hopoiʻa. Nā roto i te mau manaʻo mai roto mai i te ʻauvaha ture, ʻo tāʻu e haʻamāuruuru nei, tē haʻapāpū nei te ture i tōna hinaʻaro rahi e ʻia matara teie ʻohipa, ʻo tei riro ei hororaʻa tahito roa aʻe, e te reira i roto i te ʻāʻai nō te tiripuna a te hau farāni. De la République. ʻAita atu ia e tautoʻoraʻa mai roto mai i te ʻutuāfare a JPK, ʻia tae teie ʻohipa i mua i te tiripuna hara rahi. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, mai te haʻamataraʻa o te mau tītorotororaʻa, e pae taʻata ʻo tei tuʻuhia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, Rere Pupu Tauki, te raʻatira tahito nō te GIP, tae noa atu e piti o tāna mau rave ʻohipa, ʻo Tutu Manate e ʻo Tino Mara. Tē vai atoʻa ra ʻo Francis Tain, hoa rahi o JPK, e tāna vahine tahito, ʻo Miri Tatarata. Tē ani atoʻa ra te ʻutuāfare a JPK e ʻia uiui-atoʻa-hia ʻo Gaston Flosse i roto i te tītorotororaʻa, ʻoia tei haʻamau i te pū GIP. E i te tiripuna noa, ʻua faʻanuʻu-faʻahou-hia te haʻavāraʻa a te taote Jean-Paul Théron nō te maha o Tetepa i mua nei, te tumu ʻaita te mau ʻite ʻo tei faʻaroʻohia i te haʻavāraʻa mātāmua i tiʻa atu i te poʻipoʻi nei, e faʻahaʻamanaʻoraʻa parihia teie taote i te pātoʻiraʻa i te mau mūtoʻi e te rave-ʻino-raʻa i te hōʻē ʻuitie, faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Stanley Cross, te pāruru o te taote Théron, uiuihia e Nicolas Perez. Tē tiʻaturi hoʻi ia mātou ē, nō te mea nā mātou hoʻi ia i tītau i te mau ʻite, ʻia tae mai rātou i terā mahana, te mahana o te ʻāvaʻe Tetepa i mua mai te tiripuna haʻaparariraʻa, e riro ia rātou e faʻaʻite e rātou te ʻohipa tā rātou, te mata, tā tō rātou mata i ʻite, e ʻia nehenehe hoʻi ia tātou e parau ē, ʻua haʻavāhia ʻo Taote Tēron, tā mātou ia e tiʻaturi ra, e ʻapohia mai te mau parau tā teie mau ʻite, nō te mea te tumu ia mātou i horo i mua mai te tiripuna haʻaparariraʻa, nō te mea tē ʻite ra mātou ē, ʻaita te tiripuna mātāmua i ʻapo mai te mau parau tā te mau ʻite i mua mai ia rātou. Hōmā, vaiiho roa na tātou i te parau nō te ture, faʻahiti mai tātou te parau nō te mau māʻimiraʻa i teie pae avatea nei. ʻUa pūhara mai te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru ʻāmuihia i te fare vānaʻa ihi nō Pātitifa i te hōʻē puta faʻatoro parau piahia i niʻa i te reni natirara, e faʻatoro parau roro uira ʻo tei haʻaputu nei i te mau ʻohipa i tupu i te tau nō te CEP, tau nō te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, e puta ʻo tei hurihia nā roto i te reo Peretāne, e te reo Farāni, e te reo Tahiti, e nō te tuatāpapa faʻahohonu roa raʻa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou tā tātou manihini i teie pō, Lovaina Rochette, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na i te taʻatoʻaraʻa e faʻaroʻo mai nei i tāu te. Lovaina, te tahi uiraʻa mātāmua ia ʻoe, mea nāfea teie ʻōpuaraʻa i te fāraʻa mai ia ʻoutou? Terā ʻōpuaraʻa e haʻamau i teie puta faʻatoro i te natirara. Piti matahiti hau i teie nei, te tupuraʻa, te rururaʻa, te mau ʻaivānaʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei. Te auraʻa, te rururaʻa rātou, ʻua hiti te manaʻo ē, nāhea ʻia haʻapurara terā mau parau tā rātou i vauvau na. Terā ia te tahi rāveʻa ʻōhie roa, ʻōhie riʻi aʻe, i ʻitehia mai e rātou, maoti ia te tahi, nā roto ia i te aniraʻa a te hau fenua, i terā ra tau, te peretiteni Fritch, e nāna i ani, ʻia ravehia te tahi faʻanahoraʻa nō te heheu i te ʻohipa mau i tupu i terā mau matahiti 60, ʻoia hoʻi ia te haʻamauraʻahia teie pū tāmatamataraʻa ʻātōmī. Teie mahana ʻua manuia teie ʻōpuaraʻa, teie rā, e aha tā te taʻata e nehenehe e fānaʻo i roto i teie puta faʻatoro parau? Terā puta faʻatoro parau natirara, ʻua rau te mau tumu parau, tē vai nei te tuaʻai, tē vai nei te parau nō te mau tenerara, te tenerara de Gaulle hoʻi ia, e tē vai atu ā, te mau taʻata faufaʻa i haʻana i roto i te tuaʻai nō terā haʻamauraʻahia terā pū tāmatamataraʻa ʻātōmī. Tē vai atoʻa ra te parau nō te mau parau tāua te huiraʻatira nō Hoa nei, i faʻaruru i terā ʻati, tē vai atoʻa ra te parau nō te haʻamauraʻahia fare ʻute i terā ra tau, tē vai atoʻa ra ʻua rau te mau tumu parau, tē vai atoʻa te parau nō te reo, te auraʻa e 30 pāpaʻi i oti i teie mahana ʻo tā te taʻata e nehenehe e taiʻo i niʻa i te natirara, nā roto iho ā ia te reo Farāni, terā 30, terā rā, e iva i hurihia e te tahi pupu ʻo tei māʻitihia nō tō rātou ʻaravihi, e pupu ʻorometua nei, ʻaivānaʻa nei, tino nō te ʻaivānaʻa nei, nō te tahi taiete nei, tō rātou rā ʻaravihi i te huriraʻa e reo Tahiti teie mau parau huru rau. Nō te mea, e ʻere te ʻohipa naʻinaʻi. Terā rā, e ʻere te ʻohipa naʻinaʻi, nehenehe tāua e, nehenehe au e tātara atu i terā tumu parau, e te mea faufaʻa rā, te mea faufaʻa roa rā, ʻua haʻamanaʻohia te reo. Te auraʻa e puta faʻatoro reo Farāni, reo Tahiti. Te haʻamataraʻa reo Peretāne atoʻa teie ra haereraʻa, ʻua haʻapuehia te mau rāveʻa nō te huri mai e reo Tahiti. Tā mātou ia e ʻoaʻoa nei, nō te mea ē, e rāveʻa terā e mahuta, e mahie ai te mau parau huna i rave noa hia, ʻaore i pāpaʻi noa hia, ʻo tei tuʻuhia i roto i te tahi pū, e parau tāua tapuhia. ʻAita te taʻatoʻaraʻa nā te nuʻu, terā mau pāpaʻi i rave, nā te mau tenerara, terā mau pāpaʻi i rave. Teie mahana, maoti teie pupu e rautihia mai ra i teie ʻorometua nui, ʻorometua te ara teitei, ʻoia hoʻi te tuaʻai nō te tuaʻai ʻo Renaud Metz. Maoti tāna pupu, ʻo rātou tei haere e heheu mai, taiʻo mai terā mau parau huna. E ʻua matara mai ia rātou, pāpaʻipaʻi mai, i roto i te tahi reo Farāni e ʻōhie nō te taʻatoʻaraʻa. Terā te vāhi au. Nehenehe ʻoe, nehenehe pauroa te mau piahi, terā faito tuarua haere atu ai, piahi haʻapiʻiraʻa teitei hoʻi ia e taiʻo te taʻatoʻaraʻa, nō te mea ʻua faʻatanohia i niʻa i te faito o te huiraʻatira, e tā mātou tuhaʻa, huriraʻa ia e reo Tahiti, terā atoʻa ia te tahi ʻohipa tā te nūnaʻa e nehenehe e fānaʻo. ʻA tahi ra ʻohipa, ʻa tupu ai, puta faʻatoro, reo Tahiti, i niʻa i te tumu parau fifi, nō te pū tāmatamataraʻa ʻātōmī. Tātara atoʻa mai ʻoe te tātararaʻa nō tā tāua uiraʻa hopeʻa teie mahana, e aha te reni natirara e nehenehe e haere e tohu nō teie parau faʻatururaʻa parau? E aha te natirara. Hia roa te taʻata e nehenehe e haere i teie Niʻa i te reni natirara, niʻa i te tahua natirara i teie mahana, e patapata noa, nā roto i te reo farāni hoʻi, un dictionnaire du CEP, terā rā, e pura mai, e ʻa pura mai teie mau parau i tāʻu i faʻahiti atu ra, nō te tuatua ʻāʻai ānei, nō te reo ānei, nō te oraraʻa o te huiraʻatira i faʻaruru i terā ʻati, e toe atoʻa ra te mau māʻimiʻimiraʻa i Tautira ānei, ʻaore i te tahi atu mau vāhi, e haerehia e uiui i teie feiā i ora mau i te oraraʻa i Moruroa ānei, i Fangataufa ānei, i Hao ānei, nō te mea, mea au atoʻa e faʻaroʻo te reo o terā feiā i ora mai terā oraraʻa i terā tau. Tiʻaturi tāua ʻua ʻapohia mai tō tāua manaʻo. Māuruuru Lovaina Rochette, tāpaparaʻa mai tā tātou nei veʻa i te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa, faʻahaʻamanaʻo atu nei au, e ʻorometua haʻapiʻi ʻoe i te reo i tā tātou nei fare haʻapiʻiraʻa teitei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. I te pae o te fāriʻiraʻa manihini, ʻua ʻāmui te pū Tahiti Tourisme e te tāʻatiraʻa Te Ora Naho FAPE, nō te haʻamau i te hōʻē ʻāfata nō te ʻoʻoti i te faufaʻa moni, rāveʻa nō te faʻahotu i te fāriʻiraʻa rātere e te pārururaʻa i te aru teimareva. I te hōʻē pae tē piʻi nei te mau tāʻatiraʻa ʻia haʻamau i te hōʻē ʻōpuaraʻa, ʻāreʻa rā i te tahi pae, nehenehe atoʻa te mau manihini e hōroʻa i te tahi ʻō. Merete Ato e ʻo Thomas Chabrol te mau haʻapāpūraʻa. Haʻamaitaʻi atu ā te parau nō te fāriʻiraʻa rātere e te pārururaʻa i te aru teimareva. Te fā teie a te pū fāriʻiraʻa rātere e te ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho. ʻUa haʻamau rāua i te hōʻē ʻāfata piʻihia Natura Pōrīnetia nō te haʻaputu te moni, nō te tauturu te ʻōpuaraʻa a te mau tāʻatiraʻa e pāruru nei i te aru teimareva. I teie taime, taiʻohia 60 tāʻatiraʻa i natihia i roto i teie ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho. E ʻimi mātou te mau faufaʻa, nā te mau taiete tē hinaʻaro e tauturu ia mātou, e nā mātou ia e hōroʻa atu te mau faufaʻa tō te mau tāʻatiraʻa. Tē vai faufaʻa ra nō mātou, e hia paʻi te faʻahuturaʻa i tō tātou fenua, e faʻahutu ra noa mai te reira, e ʻimi noa te faufaʻa. E tiʻa ia tātou e pāruru atoʻa mai te natura tō tātou. Faʻaʻohi i te mau rātere i te pehu, haere ānei e tautai, ʻaore rā tunu i te māʻa e tē vai atu ā. Teie te tahi hiʻoraʻa e ravehia mai e te piha ʻohipa rātere Nani Travels. E te ʻohipa ra ʻoia e nā 15 tāʻatiraʻa ʻati aʻe ia Pōrīnetia. ʻIa ora te mau rātere i tō tātou oraraʻa taʻata tumu, ʻeiaha noa rā ʻia faʻaea i te pūhapa, mai te feiā moni aʻe ra. Terā tā mātou e tītau nei. E hōroʻa te mau rātere te tahi moni tauturu i te mau tāʻatiraʻa tā rātou e fārerei atu i roto i tō rātou mau tere. Tei roto te ʻohipa fāriʻiraʻa rātere te faufaʻa, te ʻohipa. E i tōʻu manaʻo, e ʻohipa faufaʻa atoʻa teie, nō te mau tāʻatiraʻa huru rau, e nō te ʻohipa fāriʻiraʻa rātere. ʻUa hōroʻahia e toru matahiti te maoro ʻia manuia te hōʻē ʻōpuaraʻa i tāpeʻahia mai e te tōmite. Vaʻu taiete tei hōroʻa ʻē na i te tahi tuhaʻa moni. Hina, te iʻoa ia nō teie tahua natirara i haʻamauhia e te pū fāriʻiraʻa rātere, i reira ʻoutou ʻaore rā te mau taiete e nehenehe e tuʻu i tā ʻoutou tuhaʻa faufaʻa moni nō te paʻepaʻe teie nau ʻōpuaraʻa. Tā mātou ʻohipa te faʻatianiani nā roto i te ʻohipa fāriʻiraʻa rātere, faʻatianiani i te mau taiete ʻia hōroʻa mai rātou te tahi faufaʻa moni tauturu, haʻamau mātou i teie tahua natirara Hina, nō te fāriʻi i te moni nō roto mai i te mau hoani, te huiraʻatira ʻaore rā te mau taiete o te fenua nō te tauturu i teie mau ʻōpuaraʻa. Faufaʻa maitaʻi roa teie nō te tauturu i te mau tāʻatiraʻa, nā roto i te pāruru atoʻa mai tō tātou natura. I te hopeʻa nō te ʻāvaʻe Māti, eʻita e fāriʻi faʻahouhia i te mau ʻōpuaraʻa a te mau tāʻatiraʻa e tītau ra te tauturu nō roto mai i teie ʻāfata Natura Pōrīnetia. Te ʻāvaʻe nō Mē e pūharahia ai te mau ʻōpuaraʻa i tāpeʻahia mai e te tōmite. Tā tātou ʻāpī tūʻaro i teie pō e tupu ai te ʻāruʻi ʻaito tūʻaro, ʻāruʻi ʻōpereraʻa i te mau rē nō te mau māʻona faʻahiahia roa nō te matahiti 2024, e nō te faʻanaho i te mau parau ʻāpī nō teie faʻanahoraʻa. Haere roa tātou e fārerei i tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ia Heimanu Manutei, tei tīaʻi mai nei ia tātou i te aoraʻi o te peretiteniraʻa. Manutei, Heimanu, ʻia ora na te fārereiraʻa, tātara mai na ʻoe te pūʻohuraʻa o teie ʻāruʻi, ʻua iritihia ānei teie faʻanahoraʻa? E, ʻoia mau Vaitiare, nā reira atoʻa ia ʻoutou e hoa here mai, e faʻaroʻo mai nei i teie haʻapurororaʻa tiʻa, e faʻanahoraʻa teie mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti atu nei, mai te pū a te peretiteni i ʻō nei Papeʻete nei, e faʻanahoraʻa rā teie Vaitiare, ʻo tei faʻatupu noa nā tau matahiti i teie nei, faʻahaʻamanaʻo atu vau ia ʻoe teie te toruraʻa o te taime ʻa faʻatupuhia ai teie faʻanahoraʻa ʻo tei piʻihia ʻaito tūʻaro. Maori rā te haʻafaufaʻaraʻa ia i te parau o te mau māʻona, tō rātou iho ā ra parau, ʻo rātou teie ʻo tei tītau na i te tahi tiʻaraʻa teitei, e tae noa atoʻa atu i te mau rima tauturu ʻo tei paʻepaʻehia na i roto i teie mau tataʻuraʻa. Tōna auraʻa, e faʻanahoraʻa teie tei faʻataʻa ʻē roa hia nō rātou, te feiā tauturu nā reira atoʻa i te mau rima ʻo tei hōroʻa atoʻa na i tō rātou taime nō te tupu māiteraʻa i te tahi nei tataʻuraʻa. Nō reira, Vaitiare, te tahi atoʻa parau nā tāua nō teie fārereiraʻa, te toruraʻa ia, ʻua tāpurahia e 140 māʻona i roto i terā ʻāmuitahiraʻa, i roto atoʻa ra i terā tāʻatiraʻa. ʻUa ʻite rā tāua, i roto i nā 140 atoʻa ra māʻona, tē vai nei hōʻē tōmite hiʻopoʻa, e ʻia au i te hiʻoraʻa a teie tōmite hiʻopoʻa, ʻua tāpeʻahia mai e 48 māʻona. Tōna auraʻa, terā e 48 atoʻa ra māʻona teie e fānaʻo mai i te tahi ʻō, ʻo tei faʻataʻahia mai i te tōmite, nā reira atoʻa i teie ʻāmuitahiraʻa ʻo tei parauhia COPF, ʻoia nā roto i te reo tīpeʻe, le Comité Olympique de Polynésie Française. Terā ia, Vaitiare, te tahi mau parau e teie taime, ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te mau māʻona i tae mai atu ra, teie nei rā tē heʻe marū noa ra te mau taʻata e haere mai e mātaʻitaʻi i teie nei faʻanahoraʻa. Ei faʻahopeʻaraʻa atoʻa ra nō tāua e Vaitiare, e faʻanahoraʻa teie e haʻapurorohia atu i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata ia Tino TV, tōna auraʻa te feiā mātaʻitaʻi, ʻia hope anaʻe te veʻa nā roto i te reo farāni, faʻaea noa mai i niʻa ia Tahiti Nui Télévision, e fānaʻo mai ʻoutou i teie ʻōpereraʻa ʻo Nā ʻŌ Tāua i te Parau, i niʻa i tā tātou nei ʻāfata ia Tino TV. Nō reira, Vaitiare, te tahi ā mau parau ʻo tāʻu e nehenehe e faʻahiti atu ia ʻoe nō teie taime nei, mai te pū peretiteniraʻa ʻo Manutahi teie, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi Heimanu nō teie mau haʻapāpūraʻa, terā haʻapuroro-tiʻa-hia teie faʻanahoraʻa i niʻa atoʻa i tā tātou nei reni natirara a Tino TV. Tā tātou ʻāʻai tūʻaro nō teie pō faʻahoperaʻa i teie veʻa ʻo Kohai Brothers, e taureʻa tamāhine pāʻi pōpō nō te fenua nei, ʻo tei haʻuti i roto i te pupu ʻaito nō Calais i Farāni, e tamāhine 19 noa matahiti, tei ʻōpua atoʻa nei e faʻaō iāna i roto i te pupu haʻuti nō Farāni. ʻUa fārerei roa atu tō mātou mau pāpaʻi veʻa i Farāni, Valentin Lefebvre e Wallis Gleizes, iāna i roto i tōna mau tere i te ʻoire pū nō Paris, haʻapāpūraʻa a Tauhiti Tauniua Musan. ʻIa au i te feiā hiʻopoʻa nō te pāʻiraʻa pōpō, teie paha te tamāhine māʻohi pūai aʻe nō Farāni. ʻUa faʻaruʻe ʻo Kohai Brothers i te fenua nei i te 16raʻa o tōna matahiti, e mai te ʻāvaʻe tiunu i maʻiri aʻe nei, tei roto ʻoia i te pupu pāʻi pōpō pāutuutu aʻe nō Calais. 19 matahiti tōna i teie mahana. Ben, j'ai pensé, ʻUa manaʻo vau e haere mai e tāmata i Farāni, i te mea i Tahiti, rave rahi mau pupu haʻuti tei ani mai e tomo i roto i tā rātou pupu, mea nā reira vau i te faʻaotiraʻa e tūraʻi atu ā tōʻu faito. France et aller encore plus loin. ʻAita te taureʻa tamāhine i faʻaea i te haʻapiʻi, maoti tōna haehaʻa, tōna mata ʻoaʻoa, ʻua manuia tāna matahiti haʻapaʻariraʻa i te pupu nō Calais. Tē toe nei rā, ʻia haʻapaʻarihia tōna feruriraʻa. Ben, j'ai toujours la joie de vivre, la bonne. Mea au nāʻu e ʻārearea, e haʻuti i te taʻata, terā atoʻa tōʻu pūai. Je rapporte la chaleur de Tahiti sur le terrain. Te ʻutuāfare fētiʻi, nō roto mai atoʻa iāna te pūai o Kohai, tē tūraʻi nei iāna i mua. Et j'ai de la famille, des cousins, cousines qui viennent me voir. Tē vai ra tōʻu fētiʻi i ʻō nei, mea varavara roa mātou i te fārerei. Qui viennent me voir. Ah oui, c'est beaucoup dur. E ʻere i te mea ʻōhie ʻia noho ātea i te ʻutuāfare, ʻaita rā tōʻu mōrare e paruparu ra. Chaque jour. Eʻita e ʻore, e tūraʻi atoʻa tōna ʻite, e tōna ʻaravihi nō te pāʻiraʻa pōpō iāna, i roto i te pupu ʻaito nō Farāni, i teie mau matahiti i muri nei. Terā, i niʻa atoʻa te tumu parau o Kohai Brothers tātou e taʻa ʻē roa ai, nō reira Homa, Roto Maʻa Taimiti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, ananahi pō nā Heimanu Manutahi e rauti mai tā tātou mau parau ʻāpī, nō ʻō nei rā fārerei ā tātou i teie monirē i mua nei, mai te peu tē tāmā ra ʻoutou, ʻia maitaʻi te tāmāraʻa, te aroha ia rahi, pārahi e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.